Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Eva at taga Quirino Province. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan nila kay ko ani Alfredo Boyet Isaw kan anak mi ani Yetel from Elsa Isaw Bestudio ti Kuwait. Inang Rosario Bersaval, Julie Cabansag and family, Sir Boyet kan Ma'am Norma Osalia and family, Nelson kan Clarita Pahe, Shine kan Ayan Reyes, Clarinel kan Makmak, from Jose Beneros kan Paul ti Barcelona, Spain. Baysak family ti Centro San Antonio Ilagan Isabela, especially ni bakat ko Christine Baysak. Anak mi ada Amari Briel kan Caleb Alastair. Anak ko ada Lorena, Jimmy Silva di Taibisa, Spain, Arky, Cherry, Noel, Fabrin, Edward. Kastamat ni Samantha kan Eli di Tabinalunan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Borja kan Soto family, from Glendalyn Mirafuente, ti Qatar. Advance happy birthday na ng Thelma Pagaduan Rolyoda ti San Gregorio Cabala Union, from Roger Rolyoda. Daligkon kan Sawit family ti Malapat Cordon, kan kakabsat ko di Kuwait kan Hong Kong, from Olivia Daligkon Sawit. Mangawang kan Quiñones clan ti La Union, Benguet Isabela kan Nueva Ecija, from Francis Quiñones. Darren Benji Aisel kan Joy Joy ti Viga Angadanan Isabela, from Vic Vic. Nisperos Cristobal Sagon kan Afalia family, from Beng Sagon.
Lakay ko ani Alan Bilguera ti San Esteban, Ilocos Sur from Maricris Bilguera. Shout out pa kada Junel Takal, James Tejada, Elvin Ramos, kan Marvin Ramos from Kiko TV. Alejo Mundo Terrenal kan Taberna Family ti San Quintin Abra, Santo Domingo, Ilocos Sur, kan Herona Tarlac from Leinique Alejo. Amin at agatallang Baggaw from Nining Atanasio. Batchmates ko ada Melvin Bautista, Dines Catuiza, Marivic Sarte, Mercedita, Arcelita Pugis from Juliet Sugitan ti Kuwait. Lakay ko kan anak ko, kastamat ti Almiyaw family ti Tabok Kalinga, Bungad family ti Ambasa Lamot Ifugao from Astral Lucas. Makablaawan pa da Magnus Kanyasika from MJ Antolin. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Eva. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti naayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag dagiti dumdumngag. Ilangad na klaangan manang itinagan nga Eva at taga Quirino Province, ngam iti agdama kat addaak ditoy Singapore. Addan asawak manang kendwa dagiti anak mi. May sa security guard ti asawak. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat sapay ko mata makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Day, nagsapa ka na nagriing anak ko, nariwot paylaeng. Masapak ngamin itananang taal daw ti tiyenda. Amuyumat nga daw ti agatang no kastoy nga aldaw. Ay, un gayam nga agpayso, tiyenda gayam ita. Ay, mabiit lang nga ron tagluto ak iti armusar, tapno makapangan ka pa'y sakbay amapan ka iti tiyendaan. Ijayak ton tiyendaan nga agarmusar nanang. Adumat dagiti agisursur-sur iti makan ijay. Jelatan armusaryo ka dagiti ubing ti lutuan nyo. Ay, sige nga rod. Anya nga oras asumangpot nila kay mo. Aging kat alas 7 itaan naka-duty nanang. Jakon mauray. Imbagak mo't katikan kwa na idirabi amasapak ita. Naala nga rod, agpikat kan tapno makapan kan. Siya kunti makaamu ditoy. Pagarmo sarat ton nila kay mo inton sumangpot. Agyaman ak nanang. Da kayon ti makamo kadagiti ubing. Isang patkunton ti sidaan tayo ama iluto inton malam. Naalagarod anak ko. Aganad ka. Naimbag ta nakariing kan lakay. Agar mo sar kabatan, nalpas kamin kadagiti ubeng. Naimasak matan tinaturog. Altaw mo't kaya man. Kasano adi mo maimas ti maturog, kat nakainom ka man na nag-awi doon ni Dirabe Apay, napanan nyo ay akin ni kumparem. Di talaang. Dapat may man binisita tayo may sa akong padreme. Aging ga, itikas di nga oras. Abangan do sa bali mo ti masumsumok mo, alaklakayan. Ay, unay kamatan milyang. Anyangarod ngay taramidak dito balay no daklang dito. Nagadaw, maubra dito, Guryo. Saan mo't maisamira nga aramidan amin di manugang mo, ag-duty mo't itirabe Siyempre, maturog mo't sumangpat. Anyang amin ayati paramid mo. Ipagamom ta aramidag sakbarom warakin tun madamdama. Manan,
Napuyatan ka lang arudin idirabe. Umawar ka man itan. At ang arutong-tungan may kani pare Pedraing. Alangan mo tadyak mapan. Alakit din. Dasaran ako ni ti armusar ka. Tapno maramid ka no anyaman ti iparamid mo. Tapno di ka manan ang ngaw di tabig bigat. Nasapa ka mo tasin mang putita, bakit? Wen Larry, tiyanda ita, iso nasapa ak anak kapaibus itilako. Ado nga min tinaggatang itay. Nasayat mo't nga rod, tapno makainanaka mo't anasapa. Madamdamalaeng, inaktuman agjutin. Wen nga rod. Apay, saan pa'y amasukatan di schedule mo? Saan pa'y nga rod, Eva? Ang sa nabali, tama no alawas lang nga napangrabiyak nga agjuti. Sayang mo may nayo na swildok na agjuti akitirabi. Ay, kaano nga tayo agumin awa mo't da tao. Sapay agad adalan nagitumbing. Dumakdakkel ti gastos. Adan umutla siguro, bakit? Tinapatag, saan tayo amakamkamtod itinal daw? Sa bagay mo't ket di Sapay pananawa ni tatang. Tila papapanan na ako na ni nanang. Awan lang arudon trabaho na. Di pa'y agyan mo't ito'y balay. Inal daw arumrumwat. Bayan yun na isuti kayat na. Basta di na kayo re-rebukin. Anya ka ta saanan ngay. Pasaray dumawat nga rod iti kwarta. Isa marurod ni nanang. Kaya nadalakit iti itad di ikanlatan. Isupay paka-stress am day ta Eva. Ibagam ka ni nanang tadinan pakasikuran pa'y ni tatang. Nagsapa kayo anak kareeng, tatang. Ay, dakgarutan makaturaw kisabi mauna kon ata nagluto akon iti pagarmusar tayo anak kaw. Nagsayaatan ngay, tatang. Nanak, tapno makaarmusar ka pa isakba mapan kaaglako ujay tsindaan. Narigat sa mo tawan nagyanti tiyan na nga agtrabaho. Agpaisot ako nayo, tatang. Agyaman nga rod ata nakaluto kayon. Sige, mangan kanta itimplaan ka man iti kapay. May mayat ka ti agarmusar no mabulunan iti kapay. Kasla adda ipasimo da agdagita agaraw yu tatang. Adda ka di kasapulan niyo. Ay nasayata na damag mo anak ko na pintas. Ay, adda ko talaga. Mano, kan pangusaran niyo? Agwa nga main, iba. Agkasangay di may sa kumpare may iji kabang iba nga barangay. Inawis na kami ni pare Pedraing. Narikat mo ta sumurtak nga ultimo pagplitik at awan. Amo ka din ni nana nga damanan papanan nyo? Imbaga ko. Kat, pinalubusan na kayo. Ay sus anak ko aya. Amumot ni nanang mong. Siyempre, madia, ipapilit ko. Saan mo't nga isaw ti pagdawatak iti kwarta, saan aya? O sige, ikan kayo. Ngam, saan kayo nga agbayag iti papanan nyo? Kan pangaasi yo ta saan kayo nga agawid anabartag? Di yo ko maipaayan iti sakit ti ulo ni nanang. Ayun anak ko, promise, cross my heart. Masapa ak matlang nga agawid. Hope to die.
Agbalay kami kadananang kan tatang ko manang Emmy. Saanan nga agtrab-trabaho ni tatang, tagpadadan kan ni nanang asumalugan ti pigsada. Ngem ti kasuron ni nanang, kat ti masansan nga iruruar ti amak, akadwana dagiti kumpare na. Da kami kanila kay ko ti agtrab-trabaho para iti pagkasapulan mi, agraman panagadal dagiti anak mi. Apag isulaeng ti sweldo nila kay ko manang. Kastamat asaan akanayon anapigsa ti panaglakoy di tiyandaan. Iso asaan ang mailibak, nga adda dagiti kanito nga apagpursi tulaeng ti matmatgadan mi. Iso dayta ti pakariribukan mi nga agasawa. No dadduma, mainayon pa'y ni tatang ko apasaway ako nada iti Tagalog. Nasingpet ti asawa, awan bisyo na. Adala ang dagiti kanito ang maawis, kat isolaang ti panang timtim na iti arak. Naglabas pa iti aldaw manang, dumakdakkelon ti gastos, para iti panagadal dagiti anak mi. Apa nakariing ka pa ilang bakit? Di mat masapa ka ako nam ama pa ni Jetsendaan intan bigat. Yapay nga rod makaturog. Anyaya ti pampanunutem. Dumakdakkel ti gastos dagiti umbing iti pagadalan. Nang saan mat nagbaliw ti maberberukan ta. Sapay nagadun ti kakompetensya Jetsendaan. Amamang adakdakkel ti puunan dangam siyak. Iso nga ad-ado ti mailaklako da. Anya nga rod nga ti maramidan ta Eva. Masapul at talaga ti panagimpad Anya nga tano, agabrodak laangan. Anya? Uhan, ado dagiti madamdamag ko asim maya at tibiyagda, gaputa nagabrod di babae, kat agtintinulong dang agasawa amang pasaya at itibiyagda. Anya ko matrabaho nga iti sir kami dyan no bilang? Di domestic helper. Ha? Naimbag ijay, ta sigurado ti masweldo. Kan, agsweldo kamot iti trabaho, mlari. Panawan na kami kadag ito ubing? Man ano kayo kuma, adamot dananang akabalayo. Adalat ta mga sikaso kada kayo, uray no makapagtrabaho akton iti balasiw taaw. Ala, adakan ka day ta Awan mo ti maramidak. Taday ti lang mo tamo katrabaho, tag security guard. Padasot ti agaplay lakay. Sapay ko mata mapagasapanak. Tapno maisaganaan ta tinarangay kan nasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Sigurado ka kadi iti dayta panggap mo, anak ko. Desidido ako, nanang. Dumakdakkel ti gastos dagiti apu ko yung agbasbasa. Iso kasapulan at talaga pumanaw ti maysa kada kami kanilari. Ay, Eva. Dakdakkel ti namnama asyak ti makapan, nanang. Agaplaya ka domestic helper di Singapore. Napintas ka no ijay kung natay maysa agayam ko. Kat kaduan nak kanong agaplay iti agency iti Manila. Anya nga iti kula di asawam. Anya nga iti makunana. Imanugot ananang. Taparamot kadag iti anak mi ti pampanunutak. Dala, adakan ka da ita anak ko. Sapay ko mga road tamakapan ka. Tapno mapasaya at yu ti biyagyo asang kapamilya. Nagsayatan nga no makapan iti abroad ni Eva. Anya ko mati pagsayaatan na nga ibagbagam manan alaklakayan.
Siyempre, dakdakal ton ti maswildo na ejay. Di adun ton ti may patulod na ditaw. Makawatak taon, ti nawadwad akwarta manipod kan kuana. Ay, di ka lagbain alaklakayan. Na, Imbis ko mamasyan kay di anak mo nga umadayaw ngam naragsak ka pa'y. Taday talabagin manan ti pampanunutem, goryaw. unay kamatun milyang. Kung trabida ka man ako nakaw. Saan mo ta si katipagdawatak nukas kasano? Wen, ngam kababain, ije manugang mau. Anya laangan nga iti kunana. Kakaasi di asawa na ije adayaw. Ngam daw-dawatem laang ti pagbaybayang gudaw mau. Saan milyang? Awan ti makunakanyak nila reta agka-vibes kami. Dikit kami adwa. Oray po utam. Agbalin kamin tupay nga agbispre na. Ay. Di mo lakat isungsungsong di manugang mo iti aramid mo si kalaklakayan. Na, Sigurado akaungot na kantaw di anak mo. Umadanin ti flight mo, Eva. Uwan nga rod, naimbaglaangan tanapagasata na kamapan agtrabaho di Singapore. Sapay la kumata na saya tagbalin tong amom. Sana kas kadagiti madamdamag tayo dito Pilipinas. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Kan amok mo ti makidanggay no kas pangarigan. An nadam nga rod ti bagim ijay Nunam na maamasan ang nasaya ti kasasaad mo ijay. Agawid ka adagos. Bagim laeng tinam na maam ijay. Laglagi pom dayta. Uwen lakay. Makamukan ton diti balay. Ipatulod ko kan kati sweldo kat urnungam iti bangko. Tapno adanto pangrugyan ta inton agawid akon diti pagilyan tayo. Apay no si kalat ako man ti agornong ijay. Nasaysaya at matlaang no dituyan ti pagurnungan ta. Dakkel ti panagtalag ko kan ka. Amo kasalwadam ti pagrigatak to ijay. Sige. Namnamaam day tabakit. Siya kung ti makaamo ditoy. Ornungog iti bangko ti amin nga ipatulod mo. Umdas mat sigurong ti sweldok para kada kami dito'y Pilipinas kadagiti anak mo. Mga lakalatamat iti ipatulod ko Ti importante, adda maidulin ta para iti masakbayan ti pamilyata. Trabaho kas domestic helper dito'y Singapore manang Emmy. Napagasatan akmet tanasingpet tinagbalin nga amo. Iso natalgad met tirik na ti asawak idi addaak ditoy. Ti asawak ti agururnong iti ipatpatulod ko. Ngam pasaray makaalamot latta no kasjay nga adu ti babayadan dagiti anak mi iti pagadalan. Iti panaglabas ti aldaw kaskas di nga awan nagbaliwan ni tatang kumanang. Ngamjak mat maibturan apapasan asaan nga ikan, nang runa no awagan nak kat dumawat iti kwartana. Jak mat tan ibagbagaday ta kaninanang tapno saan da nga agriri. Ti dakes na, at dagayam dakes nga imbunga ti panagilimod ko iti inak, maipapan iti kwarta nga ipatpatulod ko iti ama. Apay, papapadanyo kanila rin tunggal awan trabaho na. Masansan mo ti panagkuyog yu adwa.
Ay kat agbanbanding kami mo't nga agkatugangan Unay kan ay amilyang. Apay dakos. Wan, dakos. Da. Ang roda no isungsungsong mo dyan manugang mo iti sana nasayaan. Oo, apay obe nga may sungsaw. Kanan niya kumatararamida kaya. Awan mo't abakan. Ha! Teko nam. Adda na'y palapayag kanyak amasansan ang makita na kakanaw iti sugalan. Apay, pangalalaam iti kwartam apag sugsugal mo. Ne, ay sa anak nga agsugsugal, milyang. Chismis lang dahi ka. Aklo na kamapmapanak ijay nga magbuy-buy aklaan. Pangala ko mga imot iti kwarta pagsugal ko nga. Anyala ti amok nga no aguutang kan iti pagsugsugal mo. Saan man natila malablabid mo matabakbakitan? Awan tar aramidag adakas. Kan kang runaan na, saan ko nga isong-song-song di manugang ta? Ha! Siguradom lang. Tanusaan. Siya ka mismo ti mangidanon ka ni Eva iti aramidan niyaw iti asawa na. Anyang ay tatang, mapantan tuman ni ayaw yang tan? Ay, saan ka una na tagaribaraw, tanay? Palpaliiwan na taninanang mau. Agat atap nga isungsungsung ka na. Kasta ay tatang. Wen, adda ka nun ang ibagakan kwa na amakit kita dak iti sugalan. Kat amangan ka nun usursurot kamatay. Talaga nga rin napigsa ti radar ni nanang ano kasta? Ngarod baraw. Ang basta mapantalanay. Ada ka di pa'y kwartam dita. Adda tatang. Kat nung nagkatang kamot ka dagiti kasapulan tayo dito'y balay, edi kalman. Amangan nung naibusan. Di bumuludak tupay lagi jay papaidulin kanyak ni Eva tatang. Di nanton maamuan day jay. Ngamno bilang man, di bagak nga inusar kunto para kadagiti ubeng. Ay talaga bilibak kan kalanay. Sige nga raw. Mapanta, bareng mga baktamutan, tanay, aggagatol dagiti dakulap ko sika. Oray siya nga tatang, talaga nagganas gayam tagsugal. Makaliwliwa, nang runa ng mga abak ka. Da kayon ti inawagak, tadyak mo't makontak ni Larry. Di mo't day off na ita? Ay, naimbag ta imawag ka anak ko. Diyak kumakayat nga ibagada ito'y kan ka. Tanipay iso apang panunutaw. Ha? Anya day tananang? Di asawam, kanjay na laing nga amam. Masansan nga agkuyog da. Kunak doon dala ang pampapananda. Ngamanda na kaibaga kanya. Akanayon da kano amakita dagiti ang katugangan ijay sugalan. Anya? Wen, anak ko. Adan na kaibaga kanyak ide, maipapan ka ni tatang mo, amakit kita da iti sugalan. Kinumprontar ko. Ngam kuna naman, apangalaan na ngay kano iti pagsugal na. Iso ako naknupod no jay magmagana. Ngam ita, uray gayam di asawam. Na isungsungnan nga agsugal. Kasano masansan ang makita da ako nayo? Katadamat trabaho ni Larry. Saan sabot na asumsumrag anak ko? Anya? Kanayon maganda dito. Wano saan? Agkuyog da ka ni tatang mo. Diyos ko, sapay ada amin kan kwa ng urnong mi. Ipatpatulod ko amin kan kwa na asweldok nanang. Anya? Damot basol ko nanang. Tatunggal umawag ni tatang adumawat iti kwarta. Patpatuludak babaan ka ni kasinsinlando.
Amangan ka no na agungat kayo na maamuan nyo. Isong alalaan na laangan ti kwartana ka ni kasinsinlando. Ay, isubat lagayam nga agsugsugal Taik-ik kam gayam iti kwartana. Bayan nyo tawagak ni Larry, kat ibagak tinaamuak. Sapay kumata din na ginargaraw ti urnong mi. Tapara dayjay iti masakbayan dagiti anak mi. Larry, nainbagtasin ng batam ti awag ko. Nakapamin ano akon nga awag kan ka. Apay, sa dino ti ayan mo? Apay, adi mo masungbatan ti awag ko. Pasensyakan bakit? Nakasilent gayang ti telepono, isojak nang ti awag mo. Di mo't day off mo ita? Awan ka kanumat iji balay ko na ni Nanang. Napanam? Bakit? Pudno ka di tinadamag ko. Akanayon kayo kanukan itatang iti sugalan. Ha? Saan Eva? Sino ti labid anang ibagakan kay ti dayta? Pagbalin pay alabid ni Nanang. Anya? Iso tinang ibagakan niya kakanayon kayo iti sugalan. Kasanon ti trabahom? Eva. Ayan. Nagikata ko ni ti sigod na pagtrabahuak. Umakaraklangan iti sa Bala Security Agency. Nagikat ka? Wano inikat da ka? Gapo iti masansan a panag-absent mo, gapo iti kasusugal mo. Ha? Kaano pa asan ka sumsumrok iti trabahom? Nabayagan. Pasensya ka, Eva. Saan na maulit pa eh? Diyos ko, pangalalaam nga rod iti sugsugal mo. Iti kwarta nga or-urnungan ta. Bakit sukatak tumatlaan apama na makabiro ka kiti sa Bala trabaho? Nagawan mo tanabain mo, Larry. Pagrigriga atak da ita kwarta, tapno dala ang maurnong ta. Ita, insugal mo. Napananti konsensyam, Larry. Pakawanin na, Eva. Agpinasensyata. Manipod ita. Saan akon nga agipatulod iti kwarta kan ka? Agsapul ka iti trabahom, tapno ada pangalaam iti inayon mo iti paragastos di tabalay nga ipatpatulod ko. Ninanang ti pangipatulod ak iti paragastos di tabalay. Ngam sika ti makaam mo kadag iti kasapulan dagiti anak ta. Adda ak ti ting agrigrigat. Ngam luslus tayam lagayam iti sugal ti pagbanbanugak. Saan na maulit? Di ako nagsugal. Kan agsapul ako niti trabaho. Nasakit tinaramid mo, Larry. Nagtalakakan ka. Agpada kayo lang ka ni Tatang. Awan apulos asiyo kanyak. Nanang, saan mo tanya umawawag ka pulos kanyak ni Eva? Awawagak kung di namat sungsongbatan. Sana yung aglapasan ti kontrata na kat agbakasyonan diti Pilipinas. Nagpirma manan iti kontrata na kat saan na napatuluyan ti agbakasyon. Tanasakit pa ilaang tinakam na kadakayaw kani Tatang mo. Anya? Dahita ti agpaiso. Di na pa'y ngarod kayat apay bagakan ka. Ngam gaputa nagdamag ka kanyak, iso nga imbagakon. Nanang, ibagayo kon ko na nagbalbaliw akon. Kun ibagayo nga dan sa bali at trabaho. Talaga adya ako nagsugal. Panaknakam ti panagbaliw mo, Larry. Saan anala ka abalipatan ti naramid mo kun ni Eva? Kurang laag kubon gapo iti panagtrab-trabaho na. Ayat na laang nga damaurnong yaw. Ngam inubos mo mo't iti sugal. Pakawanindak, Nanang. Kat pangaasiyo ta ikiddawan da kiti pamakawan ka ni Eva. Ikarik, Nanang,
Agbalbaliw ako na talaga. Sapay ko mga tamapakawan na kan tumatlaang ti asawam, Lari. Ikararag mo asaan a makapanunot iti maday, tapno saan a marakrak ti pamilyayo. Madadaal ti pamilya mi, Nanang. Ngam kayat ko nga ikan iti pagnakman ti asawak. Eva, anak. Isu tinag ko na kanyak idi. Nga awan ti sabali anam na maak ditoy no saan ati laang bagik. Isu anasakit tinakam ko. Ta isu ti makagapo. No apay akas to itatirik na kabayatan ti kadak iti adayo. Ay na, pangaasim tagbalin ka kumanatin ker, Eva. Panunutam dagiti anak mo. Isu dalaangan ti mangpatpatibker kanyak, Nanang. Nasayaan to kasta anak ko. Kandi mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Isu laang ti makaitad iti tibker akasapulam, anak ko. Talaga kasta ti araramidak, Nanang. Tilaangan na marso ti pagtaktaklinak. Tunggal sumkan ti sakit tinakam ko gapu iti inaramid ti asawak. Tilaangan Diyos, titaklin ko. Dandani na ibus ti asawak ti urnong mi, gapu iti kasusugalda ka ni tatang ko, manang Emmy. Nalaos ti sakit tinakam ko, ta iti likodan ti amin arigat ko ditoy nga agtrab-trabaho. Di man la na konsensya ti asawak, anang isugal iti kwarta a nagbannugak. Nadagdagan pa'y, tamismo at ti amak ti kadwana iti kasjay nga inaramid na. Gapu iti dayta, nag-renew akmanan iti kontratak manang, ket jakon nagbakasyon pa'y nga aging gaita. Dagiti anak ko, kaninanang ko ti awawagak iti inaldaw, tapno mamonitor ko ti kasasaad dagiti anak ko. Adda kanumot ten trabaho ni Larry, ket isun ti mangmangted para iti kasapulan dagiti anak mi iti pagadalan. Talaga ngamin nga impeteng ko adjakon pinawitan iti kwarta, agraman ti amak. Uray medyo nabayag matenday di apasamak, panagriknak ket madamaak paylaeng nga agpaspasanaang. Ket sapay kuma, tamapunas tumetlaeng ti sakit tinakem, nga imukuok iti barukong ko, iti masungad nga aldaw. To'y pagayam mo, Eva. Eva, pagayam ko. Pudno unay anasakit tinapasamakan ka. Nagrigat ti sasaadin nyo nga OFW. Adda kayo dita nga agsaksakripisyo para iti pamilya ana ibati yo dito'y Pilipinas. Kat pudno ti kunam, anariknam amin abannog mo kan sakripisyom nga agtrab-trabaho iti adayo, idi awan nagmamaayan ti kwarta, nga impagarup mo ket ururnungan ti asawam. Sapay kuma, taagtultuloyan ti panagbalbaliw ti asawam. Ipaayampay kuma iti maysa at tsansa, tapno saan amarakrak ti binukelyo a pamilya. Kararag ko asapay kuma, takanayon ka anasalunat, tapno maipaay mo ti ar-arapaapam,
amasakbayan ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugot, iti danal tibiyag.